Mesin ini bikin usahamu cuan terus. Yang penting satset. Mesin sealer kemasan gembung. Continuous band sealer merek mesin 77 dengan pengisi angin. Menghasilkan kemasan gembung isi angin yang punya banyak manfaat. Melindungi produk dari kerusakan fisik seperti remuk atau kempis. Menambah estetika penampilan kemasan. Umum digunakan oleh industri makanan seperti roti dan keripik. Cek harga dan info lainnya sekarang di website kami mesin77.id. Atau chat WhatsApp ke nomor terlampir di caption.